Aijja 17 tarík, kessú zoruri hotá loiyóre onorár sámne házir óiyi. Mor báiyain ól, hók adde batilor mukabela ziín añára dekí, íin noya cis no. Bólke Allataala insánoré zeéñtte lóti foida goijjé, héeñtte lóti soliyaré aiyér. Insánor cúrur mazé hók zettór mazé Hózorot Adóm aláihissalátu wassalámor cokólor mazé zahér óiye, íbar mukabelar mazé batel cóitan boniyaré hára óiye. Cóitane hoódde, "Ana khairun minhu." Hóbor sóiya, hóbor dóiya, Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Tarfore hók zettór mazé Nuh aláihissalátu wassalámor cokólor mazé zahér óiye, batel Kenanor súrotor mazé sámne aigiyé goi. Yárfore hók zettór mazé Ibrahim aláihissalátu wassalámor súrotor mazé zahér óiye, toi batel Nomrud boniyaré aigiyé goi. Yárfore hók zettór mazé Musa aláihissalámor rongor mazé zahér óiye, te batel Feraunor súrot ektiyar goríyaré aiccé. Baharhal, hók adde batelor mukabela kodim zomana óite soliyaré aiyér. Ahérottú zettór mazé jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ahale hókor sordar boniyaré mobus óiye, toi batelor sóuwa gurúp ekkattha óiyaré huzur sallallahu alaihi wasallamor mukabelar mazé accíl. Torá botorá tuhumot ókkol laga cúru gorí diyé, kiyé mojnun hoór, kiyé huzur sallallahu alaihi wasallamoré cáer hoór, kiyé zadugor hoór, ahér gali guluc loiyaré moksódor mazé kamiyab ódde zettór mazé nodekér, toi huzur sallallahu alaihi wasallamoré kotol gorí dibálla buli aró tiyar ói gil goi. Te e hálot ól iín sirif ambiyaye keram ólor uore guzorito no, bolke huzur sallallahu alaihi wasallamor ummotor bútore yó Allataala ze honó kiyóre hókor cokólor mazé zahér goijjé, batele híbar loiyaré mukálef goríyaré aiccé. Endilla Borma sorkare zettót Rohingya koumoré lamba muddot foijjonto zulumor azabor mazé mubtala gorí raikké, Rohingya koume Allar hañsé foriyad gorér, sukór faní félar, ahwazaror awaz ókkol tulát asé, ziínor zoriya Allataalar rahámotor doriya hórkotor uore aigiyé goi. Rohingya koumoré zulumottú hálas goríbálla Allataala Arkanor zominor mazé Abu Ammar Jununi hafizahullah ibáre zahér goijjé. Házar házar maincór bútottu mubarok amol yíanor anjam dibar kabiliyot sólaiyot íbar bútore asé dé, hétolla Allataala híbare kobul goijjé. Ar Allataalar kanun asé dé, Allataala zaré kobul goré, duñiyai emmikká óileyó ham híanoré híbar zoriya fura goré. Hozorot Cómuil aláihissalátu wassalámor zomanar mazé Jalut loiyaré larái goríbálla buliyaré Talutoré zettót Allataala kobul goijjé, tamam koum mukálef ói gil goi. Koume hoódde, "Anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan minal mal." Añára híbare keéngorí hókumran banaiyum, añárár uore híbattú keéngorí hókumrani hásil ói faribó? Halake híbar bonisbot añára bicí mustahek, ar híba gorib manúic, mal doulot híbattú nái. Ítararé tarár nobiye sairgúa juab dil. Ziínoré Allah subhanahu wa taala Sura Bokara 247 nombor ayator mazé tofsilor sáñte boyan goijjé. Ek nombor juab, "Innallaha astafahu alaikum." Allataalaye tuáñrar mukabalar mazé íbaré enteháb goijjé. Enteháb gorónor moslahat ki asé dé yían Allataala zane. Dui nombor juab, "Wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi." Yáni siyasot, hókumrani ar josamotor mazé híbaré Allataala boçái diyé, ziín e hókumot gorálla buli zorurot. Tin nombor juab, "Wallahu yu'ti mulkahu man yasha." Yáni Allataala Malikul Muluk, nizor hókumot zibáre saá, Allah íbaré de dé. Te Allataalaré sual gorónor honíki hók no raké. Sair nombor juab, "Wallahu wasi'un alim." Yáni Allataala wasaat doiya. Talut ehón gorib óileyó, híbaré mal doonnán Allattú ki muckil? Yáni Allattú honó muckil nái. Ar alim, yáni hókumranir liyakot hone raké dé, yían Allataalaye zane. Toi tará tamam koum, koume mukálafot goilleyó, Allataalaye kobul goijjé dé, yáni Talut, híbar zoriya Allaye ham loi félaiye. Talute 313 zon maincór loi Jalut adde Jalutor 1 lak loskororé íba cékosto diyé. Te ehón añára moksódor mazé aiyí, Abu Ammar Hafizullah ibáre zehón Allataalaye ARSA namor uggúa tonzim toiyar goráiyaré Arkanor zominor mazé zahér goijjé, dhoilla bodhoilla moksódor tonzim ól hodún ekkattha óiyaré ARSAr mukálotor mazé tíyai giyé goi. Tóile ehón jomat duwá óiye. Uggúa ARSAr jomat, ar uggúa ARSAr mukálef jomat. Abe ehón saá foredde hók honnúa, batel honnúa, asóli honnúa, nokóli honnúa. Hár ek jomate hoibó te toó añára hókor uore en hoibó. Héen tóile añára musolman. Kuran hádisor rucnir mazé añára buzí sai. Allah subhanahu wa taala Kuran ot formadde, "لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة." Ayat ibá nazil óiye de lorair mutallek. Ayat ibá ye hoódde, Allah taalar Rosul tuáñralla buli ar bála nomuna. Koumor hók lowa, azadi lowa, azadi lowar mazé ze jomaate nobir amol, nobir torikaré nomuna banaiye, híba hókor uore. Ze jomaate nobir amol ar torikaré nomuna no bana, bolke gair koumor torikaré nomuna banaiye, híba batelor uore. Tóile añára sai, ek nombor ot ARSA r amir sáb Abu Ammar hafizahullah íbaye hoódde, añára mariyaré azadi loiyum. Zendilla huzur sallallahu alaihi wasallame nizor woton Mokkaré mariyaré azadi loiye. ARSA r muhálef jomaate hoódde, añára magiyaré loiyum de. Onora só, azadi zodi magiyaré lode ciz óito, huzur sallallahu alaihi wasallame mariyaré loito né? Mariyaré lonor huzurottu zorurot foitto né? Dui nombor, magi lode, mariyaré lode nizor hókore. Magi lode hórati cizore. ARSA r amir sábe hoódde, Arkanor azadi yián añárar hók, yián añárar hórati ciz no. ARSA r muhálef jomaator hotá mozin, Arkanor azadi añáralla buli ar hórati ciz. Hórati ciz hoóde yián girose dileo fare, no dileo fare. Tin nombor, ARSA r amir sábe hoódde, añárar hók, añára Arkanor bútore goliyaré loiyum. Zendilla huzur sallallahu alaihi wasallame nizor woton Mokkar bútore goliyaré loiye. ARSA r muhálef jomaate hoódde, añára Arkanor baáre táiyaré loiyum. Toi onora buzó, zodi baáre táiyaré loi faitto buliyaré, huzur sallallahu alaihi wasallame Mokkar mazé dahél óiyaré loibar honó zorurot óito né. Sair nombor, ARSA r nozoriya óilde hókkani ulamaye keram ókkolor rongor mazé rong giyaré mubarok amol yiánor anjam don. ARSA r muhálef jomaator nozoriya óilde gair koumor rongor mazé rong giyaré ham goron. Fañs nombor, ARSA r amir sábe hoódde, ARSA r dóilla nek niyot bála nozoriya loi ze honó guruf Arkanor mazé dahél ó, añára híbar estekbal goríbolla buliyaré toiyar. ARSA r muhálef jomaate hoódde, añára ARSA r uddú hótom goríbolla toiyar, zibá ehón Arkanor bútore ham gorér. Só nombor, ARSA r amir sábe hoódde, Arkanor dórmo adde Rohingya koumor hók din yián añárar moksod. ARSA r muhálef jomaate hoódde, ziyán ítarar bukor mazé leká asé. Tará hoódde ki, añárar moksod sirif Rohingyar hók. Onora só, huzur sallallahu alaihi wasallamottún dórmo adde koum, koumor hók din yián moksod accíl. Ehón onora buzí faror, ar onora fáisala gorí faror. Honnúa jomaat hók, honnúa jomaat batel, honnúare koule féle modot gorá zaibou, honnúare no zaibou. Allah taala Kuranor mazé formadde, "وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Yáni tuáñra hókor modot goró, batelor modot no goijjó. Batel hoóde hín, debar abazor dóilla ek mousum táke de, baade cúdin aile mithi zagói. Allah taala yó Kurane Pakor mazé formaiye, "إن الباطل كان زهوقا." Ela haré hone modot goríbou yían ekká sai. ARSA re uitará modot goríbou, ziínottún Arkanor dórmolla buliyaré dil zoler, mosit modorasalla buliyaré dil zoler, Arkanolla buliyaré muhábbot asé, Arkanor mazé golibella sar, nizor nosoloré Arkanor zominor girós banaibella buliyaré fikir asé. Ar ARSA r muhálef jomaatore ó maincé modot goríbou de, ziínottú Arkanor dórmolla buliyaré dil no zoler, Arkanolla buliyaré muhábbot nái, Arkanor baáre zaga zaga wotoni kaáth loi félaiye, Arkanor mazé golto no sar. Yíanottú nái arekkán hotá tamam Rohingya koumoré zanai dibella sair. Ze manúic ókkole Abu Ammar Jununi hafizahullah ibár loi ar muhálafot gorér, ítarattú hámaha honó ekkán moksod tákibou. Ar noóile muhálafot gorónor honó maáni nái. Zodi tará yían buzedde óile, Arkanor mosola to incállah hól ói zaibói goi. Toi razar cíth Abu Ammar Jununir átor mazé zaibói goi. Héndilla báf loiyaré muhálafot gorédde óile, hotá yían aññí onoráre zanai dibella sair. Abu Ammar Jununi hafizahullah ibáye baraha mujlis ókkolor mazé holók goríyaré hoiyé de asé, aññí Arkanor zominor mazé larái gorídde, Arkanor mazé hókumot goríbolla noó, ar añár niyot tó hín nái. Bólke Arkanor dórmoré zinda gorá, Rohingya mozulum koumoré zulumottu rahái gorá, zulumottu súrai luwa, Allaré razi gorá, iínolla buli ar de asé aññí larái gorídde. Hattá ke íbaye emarotor kursir uddúa eri diyaré, moóz ruú ruú boniyaré kurbani dibella buliyaré, cúrar mojlisor mazé hoó dofa istifa pec goijjé de asé. Añára mojlise cúraye bola zuri goríyaré amiror zagar mazé íbaré raikkí de añára. Kiyólla buli hoilé, añára híbar dhoilla uggúa koumor dorot mon, koumor kurbani doiya, ar dindar, amanotdar, mukheles, muttoki, zibáye tonzimor 10,000 gua thiañ uddá nizor hañsé noraké, zorurotor mikdar házon tuliyaré hóros goré dé, héndilla uggúa Allar woli añára nofaiyúm dé, hétolla híbar istifar dé añára kobul nogorí dé. Tóile mor báiyain ól, zibáye Allatalar hañsé háça ówa foribó dé, kiyamotor maçór mazé hísab kitab diya foribó dé, híyanor torof saiyaré amiror cíth uddá eri dibálla bóliyaré sar. Íbaye razar cíthoré kiyólla saibó? Híyan uore onorá cubá goródde gile, híyan onorár boro dase búl óibo, ar bicí dhoóñr golti óibo híyan. Aññí ahárittún arekkán hotá ARSAr muin modotgar ókkolóre zanai dibálla sair, ARSAr muhálef jomaate ARSAre becá-becí molamot ókkol goródde asé, gali-guluc ókkol dedde asé, mogor ARSA híinor honó poruwa nogoré. Allataalaye Kuranot má formaiye, "ولا يخافون لومة لائم". Onorá zodi ítarar galagalir zodi juab dódde gile, toi onorá galir juab córiyotor helaf gali loiyaré nodibá. Kiyólla hoilé, ARSA ibá uggúa Islami córiyotor buniyador uore kaim óiye dé uggúa jomaat ibá. Islami córiyote galir juab gali loiyaré donottún sokto mana goijjé. Córiyote mana goijjé dé hamoré añára honó hálot ot má fosón nogorí. Hélafe córa hame Allatalar nusurotoré bon gorí dibéli. Étolla aññí onoráre abar hoóir, onorá zodi galir juab gali loiyaré doódde óile, onorá ARSAr hémayot goríya bóliyaré añára onoráre nobuzím. Étolla ítararé juab do, juab do onorá, kintu cáicta lofz loiyaré onorá dase juab do. Acá gorír onorá dase gali guluc loiyaré juab nodibá.